ora è piccola con il biontech in testa davvero non è che questa batteria a me non fa niente vabbè a me, vabbè basta vai se c'è che sta detto lui come getta sti tuoi oddio Per un attimo ce l'avevo molto Allora Ma mamma non l'abbia fatto vedere questi qua Penso di sì, lo fatti con lei Penso di sì Perché io mi sono rivista C'è un lillo ma con la testa gialla Eh, un lillo Ma con la testa gialla C'è stato un breve fuggi fuggi C'è un lillo con la testa gialla E la bianchina sporca E non andando a toccarla Ma sei cattiva E tu mamma, mamma, mamma vuoi farlo? Mamma vuoi farlo tu, bianchina Bianchina, Bianchina E poi parlo tu E' stata a mangiare i pappagallini I cittini Che fa vedere quello grande Che si mangia i cosi grossi I bocconi grossi Esatto Ah, mi ha avuto la spalla, vera? Eh, già più Lei non va spenta No, no, non va spenta Non va spenta Non va spenta No, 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 no No, no, no No, no, no Hai sentito che uno è caduta? Hai visto che uno è caduta? No, sta finendo Ma non fa niente No, no No, no No, per me, la ripesa per me no Fa bene Fa bene da te, dai C'è una una qua dietro Anche se me la faccio la stessa La pappagallata Ciao, ciao Oh, mi stava per pizzicare un labbro Quanto non so che è l'invacante perfetto Eh, beh, certo Se non veniva Facendo la spalla La faccola La cacca Oh, ci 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 C'è Però ti sento a casa Eh, ti sentito? Oh, è grosso Sei arrivata? Oh, questo è Così non è proprio una grossa Vuoi finire a mangiare i petzetti in finale Esatto E vedo Dai, interrompi un attimo E vai a prendere quello per te È venuta da te? No, no, no Prenditela, prenditela E non vale No, no, prenditela E mi cazzo No, no Lo sto distendo Dai, quella Non ti fa niente Non vuole venire Eh, tieni, no Non ti fa niente Vuole venire a mangiare quello di grossa No No, Dani, ti prego Non ti fa niente Ok Non ti fa niente Dai Io lo sto riprendendo Sto facendo per primo piano Ce n'è ancora? Eh? Cioè, non stai niente ancora la batteria? Sì, sì Finché rimane acceso Ti riprendo Oh, questo è avuto qua Via, a me E tu a me non mi riprendi Non riprendi? Blu, blu E tu? Ah, c'è la zambetta bagnata È bello fresca È bello fresca È bello fresca È bello fresca Mi piace? Ah, lascia per schiaffare No, finché la salina è bene, eh Non mi fa niente Per me potrebbe essere anche un'ara Non mi fa freddo niente Per me devo guardarlo Non tenerlo anche sulla spalla Mi fa fastidio E tu ti costica per terra? Non Teniamo uno sulla scarpa Ma lui Ma lui Eh Ma poverina È piccolina Ma Come ti permetti? Ma Eh, stai riprendendo Ha finito a lui Ma c'è coraggio a tenerla Ok Ah, questa è bagnata No No, non andare da lui A che caccia Ti caccia Ti caccia Oh Convivono Oh, è avuto da me E poi c'è un'altra sulla scarpa Anche tu c'è nessuna scarpa E' perché cadono i granellini Eh, certo No, non toccare, non toccare Che devi farlo scappare Non ti fai niente Lo curo io Lo curo io Lo curo io Tranquilla Ecco, hai visto? È andato? Sì Però no, aspetta che ce l'abbiamo sulla scarpa Dammi, dammi due passantini Riusci di riprendere Aspetta che è arrivato l'altro Ma che ci fai qua tu? Ma che ci fai qua su me? C'è il bellello? Eh sì Anche io ce l'ho avuto Guarda, non ho lasciato oltre le zampettite bagnate E li sento pure Guarda, guarda come hanno bagnato le scarpe Meglio dal fronte Ah, senza dubbio Oh, c'è ancora il profeta Pagallante Per riprendere tutto il mio Il mio Non vuole neanche Deve solo la moglie Se la sai tutto il tempo che voglio Allora Ah, sì È casa loro che c'ho Che stava mangiando il laccio No, eh No, eh Guarda, guarda Eh, che ho visto? T'ha capito? No, eh Guarda che ne abbiamo si giri, guarda Potremmo crederti Ah Allora, cosa ne pensi? Non è stata Fantastica Una pagallata fantastica E lo è ancora? Mmh Prima le stendiamo sulle mani Poi le prendiamo i piedi Mmh Oh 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 Guarda No, no, no Non li attira Non li attira Ma li attira Oh Ciao Oh Oh Oh